Bang 50 sose asarpimar atum thurpaksi tovar kaselam. Inglong Kadomari arat thurpak pen rongrup ajo sai kacheklem. Umlapher aphan rongsopi kedengpon ajok adui ahoi kedo arat atum aning kacheparong. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 9 Amreng constituency kaparlo Jirikindeng ahithi pen kachekoinot Motha arong asarpimar atum thurpaksi tovar kacheselam asai kedeng. Tovar kacheselam nangkok aphuthak Motha arong asarpimar atum nangkapachinidun ateng ke labangso tovar kaselam nangkok lake osomar atum school kedam kevang ahut arve kejang lote langbung inghan saidepo penang an kesung chetong nangrentilo. Lasi sai jokje rong arat atum thurpaksi cheselam nangkoklo. Labangso atovar mesen pen kaselam ponji aphan Congress sorkar kedo ahut ta paver block atovar selam ponlo. Bonta kilometer 3 ajak keding pen meter 10 anbak nangkaselam pichot ajok rat atum kaike ta kedam kevang kesung abang chechak nangkok titilo. Laso aphi KAAC along Parivartan sorkar nangcharilo pu pen ke Jirikindeng ahavar arat atum aphan nangkerak ke aphi alamlo. Ladak a-MAC Rina Terangpi aphan ke arje arja anta theklongle pinlang puta rong arat atum nangpachinidun. Jirikindeng pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati pen kahelo kilometer 20 sose Inglong ahavar along hako phusar phisar arni ahut pen Kaboche arong along kacheleng atovar kaselam lapen Mai arong LP School jui hidi along klam kangram adim kepan lapen kepamatpon. Pirthe kahachedun lake arni chelarvoi. Mantune pen ke keduk lapen mentune pen ke ning karong lapusi chelarvoi. Keduk chiru kertang, keplang chehok kertang pu ili Karbi asarlamthe do. Lason thakthaksi mo apor kimi etang lote Inglong ahavar ingnam ajo ta rongsopi mate town city cheplangji pusi ning chepathe rintisi ajar asai le do seta edon inut chetongpet pen bang 75 sose arat atum chetosi rong arlo kacheleng atovar habit haram pansi pangthirponlo. Lason thakthaksi Mai arong LP School ahem jui hidi atalong malom ta ajo phirlo kachehelat ahut phirui sangman chitim ingphat pen kejok vanji aphan pura habit haram rikang mihon pangthaiponlo. Sai keklem arni kecho kejunji aphan ta adontin sang chevan kraisi dungkek hanthu ahan penchot seta kecho ning chepangsampon rintilo. Jongpon me Mai arong ahavar rongber rongthak pangrumpet pen rong throk do. Lake Sathi Rengma arong, Oklangchar, Langprothom, Kadomari, Mai Hanse arong, Mai Timung arong lapen Teron arong henlo. Setame isi ningduk meme abangke hadak tovar me lang se kachelang ahem, lo kecharli ahem pen danglo prekjam akesung ason dopiklang. Lasi KAAC kechari atum ardi kipidam kenangsot. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Meghalaya ahoi kedo Chinthong constituency jasemet Umlapher ahithi aphan rongsopi kedengpon thek apot adui ahoi arat atum CEM Tuliram Ronghang pen EM Prodip Rongpi atum aphan kachoro. Pini Paipai niphai 16 arni Chinthong MAC kaparlo Meghalaya ahoi kedai Umlapher Asanchom mate ahithi along kedamtang Paipai niphai 15 detpi kejok arni Karbi Anglong District ahempi Diphu arongsopi along KAAC a CEM Tuliram Ronghang ahin pen Chinthong MAC kaparlo Umlapher ahithi aphan rongsopi kapaman ponthek apot Umlapher BJP Mondol asai hem along rongsopi kedeng amei padoponsi Team Karbi Anglong asong japo jasemet CEM Tuliram Ronghang lapen Chinthong constituency a MAC Prodip Rongpi atum aphan mei along kachetongdun ke-ongdung arat atum kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Lapuson apor ahut rat asai klembang anparta West Karbi Anglong District BJYM adihin rimbang Alom Rongpi pen West Karbi Anglong District BJP achunbang Raju Patrai pen danglok Chinthong KSA amaiphu Khorsing Rongpi atum ta bangso amei along chetodun rintisi ning karong chepaklangdun pen CEM Tuliram Ronghang pen EM Prodip Rongpi atum aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Nelitum dak Chinthong arat atum khobor longlo, pini dak Umlapher patumi 15 August Independence Day arni CEM Tuliram Ronghang akehai alangli nelitum aphan dak town nang declare pilo. Laso apot alangliphan suri suri kardom lapen choro parpiklo. Pen ako nelitum dak kedo nelitum a local MAC mate EM Prodip Rongpi akehai alangliphan sitame neli pen kardom pajir-iklo. Alanglitum aphan choro nangji, choro re un-e, athema alanglitum non ladak Umlapher nelitum Chinthong ahomosti sonson, kepaphi ahomosti sonson Chinthong along nelitum aphan town nang declare pi apot alanglitum aphan choro parpiklo. Pen ako mo kevangji arni anta alanglitum lason thakthaksi Umlapher mate Chinthong, whole Chinthong aphan sitame lason thakthaksi latum alanglitum klem ponverji aphansi choningri ta choningrilo. উমলাফেৰক town committee হিচাপে যি ঘোষণা কৰিলে, তেখেতক আমি উমলাফেৰবাসী ৰাইজৰ হৈ, চিনথংবাসী ৰাইজৰ হৈ আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। কাৰণ আমাৰ এই সীমামূৰীয়া যি অঞ্চল, এই অঞ্চলৰ বিভিন্ন দিশৰ পৰা আমাৰ উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰতে হওক বা আমাৰ শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰতে হওক, বহুখিনি অসুবিধাৰ মাজতে তেখেতে আমাৰ এই অঞ্চলৰ ৰাইজৰ দুখ দুৰ্দশা বুজি কাৰ্বি আংলঙৰ এখন উৎকৃষ্ট চহৰ হিচাপে প্ৰতিষ্ঠা কৰিবলৈ যি আমাৰ টাউন কমিটি ঘোষণা কৰিলে, তাৰ বাবে সঁচাকৈ আমি আনন্দিত আৰু তেখেতক আমি সকলো Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Ingdeng 75 Independence Day katalon ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen Umlapher aphan ta Town Committee kapangdak aphuthak EM Prodip Rongpi ahin pen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Paipai niphai 15 arni Diphu arongsopi along ingdeng 75 Bharat adet kejokvan arni katalon ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen Palongthom Town Committee akimi kapangdakpon along Chinthong constituency kaparlo Umlapher aphan ta kapangdakpon aphuthak Chinthong MAC mate KAAC EM Prodip Rongpi ahin pen aning karong lapen ning kangsam pen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Today, on this 75th Independence Day, I, on behalf of the people of Chinthong constituency, convey my thanks and gratitude to our Honorable CEM as she has declared a town committee at Umlapher in my constituency. Thank you. Assam, Meghalaya ahoi West Karbi Anglong arat aphan ahokpet akesung aphuthak kamatha pen kapachingthurponji aphan kamatha pen Umlapher Town Committee kapangdakpondet abangke ning karong chethan un-e pinanlo. Lapen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkangpi aphan kamatha kapachetang thek apot KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan choro ri un-e puta EM Prodip Rongpi kachoro pajirpon thusi Town Committee kapangdak pen thedung ahavar arat theklongpo. Anparta ahoi along kedo arat anta KAAC kachari aphan ansose aning chetheponpo puta EM Rongpi asangho ningje. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.